Lu Radio. jadi suka dengerin radio. Suka. Oke, oleh karena itu lu sering mendengarkan itu dan ketemulah Muslim ya. Ketemu. Balik lagi kayak tadi tuh. Ke radio. Nah itu Coki dulu, Coki kan dipasangin dulu sama partner siarannya sebelum Muslim. Abis itu partner. Wah, batuk dulu batuk. Ini kalau bisa ya Dustin ya. Namanya artis ya punya gimmick ya. Ini jangan sampai sembuh gitu. Seru banget bro. Karena lucu banget gitu. Iya. Anjir. Kayak mesin motor mau mati tadi barusan bro. Belum